SIU clearance kuria la tomang fanke aprang la si ini documents la tum kipidum chok chede ada basi atum mide ki prepare la non mangke la tum mangke asa kuri bang le rais la po siliri ta lompo la tum non process bom la pen prabjin ben la tanang kanang lepo la thela tum ke all assam ke ave vensal school ke thanam ke all assam ke la tum fanke pipon pepin la tuma fanke close lo sa karbelon to nomas council pen le tum chingkisi jeda school kadore pe na jok mane student tumhan kamat happen sini tu mangke lake venture school tumhan tame itum siliri pi ponangi pusi kope bata pe bot ponlo isi chu privacy tuning ta kelong ke der puchotlo tuning na long erlo la pen pining tame non prabjin pen na apili ye phansin tum morilo budget long ke to tang hormu la tum ke long vek ko Dan agung juga berita taruh kita jisi ini. Apa yang kita gimana berita? Berita bisa. Jika taruh kita ini. Makanya terang di. Sir, aku nama. Makanya terang di. Karbi language la pen karbi medium so a vacancy ke doan na tuma phan pini bang pokep abang pu bang pi than bang atom phan karbi autonomous council pen appointment ron ponlo la pen ke advertisement pi lo la pen interview call lo la pen as per mirida teng pen si ni tum appointment pi ponlo la pen pini ni tum isi resolution en lo karbi autonomous council pen karbi medium la pen karbi language tum phan alang itu apaan temporary si anadin ke pupun itu appointment ke pi lasi 11 months masih itu temporary appointment pi pini penang bar ke alang tu make pini penang bang ke temporary kali lo alang tu make regularize dulu eme thang elam iki apa je thang je apaan karbi elam iki laso atto kanu tame kacini ya jipanon ki tumiawi atum pan pacitin ini dia jipan laso teng mensi itu university anda itu to tiar pon mane pangcheng pon momlo nikan hini thombak doiglo lapen ke ni tum okong ma thathulang ye college tin tame next abang ene tum yong si awar sai ne tum claim pon momlo lata lang pon momlo je a college tin kar benglong ke do ana college venture college men chenglong provincialized college में जंगला recognized college अतम फनान तमे निलतुम जे college लो अंतमे कार्बी medium subject banke कार्बी language teachers इन उनका point po lapen ke कार्बी medium ता थानंग योदा उसे निलतुम ता कार्बी autonomous council pen itu mat hapon momlo lasi pini niltum ceperai lo la konana nama कार्बी medium school ke memia diman pinilum isilong se jepono hola school ke memiana prapjin pen patiar pe hoda school ke doan name pelang nam toilo tapi na parta me hola da than bang atum yong si pini ke than kai ke dam de sayang deng jeklem play blog de tum la so tame karbelon ton mas responsible tum supposed notice people la so teng men lang reply gpp blog de tum kang thanji fansin ni tum as per nct ya guideline teng pen ni tum la da asa kuri bang kapabi pan itu da council pen order pi hukum pi capo pore satum phanta la pono la tumang ke apang illegal appointment aron repensi appointment ki pilo nikan tro proxy na ke mane ke nikan tipo dolo lasi lada ke hola non rabha phan ke aprang ke lang ke case satula bel ke embassy non jok momlo la pen ke na tu theklong lo inu bahini ke dake la so farman da jail ta damnang lo lasi illegal appointment long ke non ke dubom claim mo matum ta me lake da council pen salary pinu dagi lasi lahaya salary na lo ke da puri tuban buti to lasi asa kuri ke la tum fansi people non claim bang atum fansi non ke claim mo matum fansi le tum da muni tum silo pala tum fansi people ta arora teng pen tum karbila autonomous council pen advertisement people interview attend unang po
la pen la tum ban si mo bang kya sakuri ta pitu thot jate mo mane jong se court challenge tamil la ke buni de je kha jene tum ke advertisement pilo as per media ting pen bin sa la soting pen to appointment people pen ye kleman atum bang ke la soting la tum ke long eji la chedam de pin kona school ha ala hola jongsi la damde pulong ten tum la so sakuri le ta moi ne pang dak mon loke la ke prabjin ben kang thanji phajin tu klem kon